lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai takhukno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. BJP yakar phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Hambai. Aro go Tipra Motha go chwng, Tipra Motha no chwng hamjagwi. Aro go chini chwng koi jon ka? Chwng char jona, Korindro, Lalonjoy, Banglajoi, akai Surikma kwrwi. Surikma, chwng char jona. Mani bagwi hinkhe BJP no yakagwi mani bo phai hinkha. Chini je jara BJP o aswk din tonglai phaijak. Chwng borok chwngno para go thangwi meeting misil khe kai nini dabi dawa hinkhe nokni pho, akai nini je kono bang fishery ni pho, tma tma pho borok ni helo chwngno sagwi. Hai khe khe chwng tongkha. Aswk din tongwi burogwi borokno pairorok bo he borok chwngno mungha khe ya. Tobo nera borok koi bosor kakha 2018 ni BJP haphaimani aswk tobo manya he chwng. Ohaini bagwi chwng borok bai tongya bikhum nogwi hai bai chwng raja no hamjagwi chwng phaimani. Langma bo, langma khuma bo naidi chini ya lo kama, kama terang lo kokho thangjak. Bobo kwrwi. Aka twi le, twi bo kwrwi. Aka current bo hinkhe tobo current kwrwi, solar plate bo nainai di tobo. Jaga jaga bini Naisorom tongo, aka Susindro tongo, Wokhiram tongo. Chini Ponchodongo tobo kwrwi. Aka boni bagwi bo chwng bikhum nango. Chwng jonogon bo chwng bo bur kaham ni odhikar ni pablai. Oho bai chwng bikhum nangwi BJP no yakagwi Tipra Motha go chwng phaiwi raja no chwng hamjagwi phaikha. Committee ni bibhinno netritworok sub-zonal chairman theke shuru khlaiwi agri chairman ebong chini prottekti VC ni chairman rok, jara TWF ni netritwo rok, ebong o elakani jara phai manjak phainai bibhinno parani phainai ani takhuk tai bukhuk rok. Ang bisi kok saya, jora kisa kok, miya phuru chini MLA kaisa, Dibya Mohan Tripura MLA, BJP yakai Tipra Motha phainai chini MLA thwimani bagwi, miya Agartala o ebong Agartala ni simi suru khlaiwi, ekdom Korbuk porjonto thangwi chwng ang horo porjonto tini thunani somoi kwrwi, erpore bo tini norok bai kok salainani bagwi tama phaimani bagwi ang belai khe norokno kha kaham bai kobogo. Tini sanai, Tipra Motha Party ani bwskango kok sanai rok, ani swkang kok sanai rok tongma kok saka ang siya. Tipra Motha Party ekmatro elaka unnoyon ebong elaka durniti wngkha hinkhe bibhinno somosya no somadhan khainai party. Ang tini Thalsora Gobindo Barini jara borok rokno chini 32 kilo theke suru khlai Rajmani Rajapara Ponchodon theke suru khlai Naisaram, Naisaram theke suru khlai Hariamoni bibhinno parani borok rokno ang mone ma khaio tabuk kisa sichai phaikha ebong borok bujinani chesta khlaikha. Norokno tini sanai norokni andolon bai tini loge loge BSNL tower line chalu khlai ma rikha. Norok jokhon Bon Kumari o lama block khaimani bagwi. Ebong oboni loge loge tabuk saka DM o dino onek sorojontro wngkha. O andolon naki Tipra Mothani andolon. Omo hai khe opoprochar wngkha, ani koyekjon leader rok elakani sarte ang saka chwng lama kasani ang saka elaka o elakani sartho elaka development wngmani bagwi oro kuno party kwrwi flag use khaijaknai dorkar nangya. Joto phaidi elakani dabini bagwi. Onek BJP rok phone khai salaikha je oro ta thangdi, oro Tipra Mothani andolon se. Tipra Mothani andolon wngthung, jesai andolon wngthung, elakani sarthe norok je demand, norokni demand kintu fulfill wngnani nango. Oboni bagwi tini sanai, elakani sarthe andolon khainani hok je kuno party, norok jesa party khlai tongdi, kintu elakani